Job bung 10. Ka kha in ka hinna a chimtak a, ka utdan danin ka phun ding. Ka kha thangpaihna in thu ka gen ding. Pathian kiangah hon mohpaih ken, bangziaka hon kinakpih na hia, hon theisakin, ka chi ding hi. Na nuaisiah nang adia hoih ahi maw? Na khutte thilhih na muhsit a, giloute thugen tunga na maitai. Sa mitte nei na hi hia? Ahihkeileh mihing muh bang a mu na hi hia? Na nite mihing nite bang hi a, ahihkeileh na kumte mihing kumte bang. Ka thulimlouhna na kan a, ka khelhna na nungdelh hi. Ka gilou kei chih thei napi a, na khut akipan hon suaktasak ding a omlouh. Na khutten a hon sek un a hon bawl kimvel sipsip ua, tun kihei in na hon hihse dia hia? Theigige in, ka hon ngen ahi. Tungman bang a na hon mekdan leivui hon tun nawn ding na hi hia? Nawitui bangin na hon sungkhia in, nawitui dat bangin na hon tok kei maw? Vun leh sa in na hon tuam a, guhte leh thagui in na hon phankhawm hi. Hinna leh deihsakna na hon phal a, huan na hon vehna in ka kha a hawi hi. Himahleh hiai thilte na lungtang sungah na sel a, hiai bel na tup ahi chih ka thei hi. Thil na hihkhelh leh na hon chiamteh a, ka thulimlouhna akipan na hon khah kei ding hi. Ka gitlouh leh ka tung a kik hi. Mi diktat himah leng ka lutang ka sangsak kei ding hi. Lungbuaina in ka dim a, huaiziakin ka gimthuakna en in. Ka lutang a kiletsak leh humpinelkai bangin nang na hon beng a, ka tunga na lamdan dan na hon ensak nawn hi. Kei kalh in na palainate na thaksak a, ka tunga na hehna na khangsak a, hon dou ding sepaih hon thak na hon sawl hi. Bangziak a sul apan hon lakhia na hia? Na si in kuamah muhlouh na hileng, omlou mah bangta ding hi ing a, sul apan a han a puak a om ding hi ing. Ka nite a tom kei maw? Huchi ahihleh tawpin hon omsak maimai in, huchi a neukha a ka lungmuan theihna dingin. Ka kik nawnlouhna a ka pai ma in, khomialna gam leh sihna limliap gam mahmah ah, mialna mah bang a mialna sahna gam a, sihna limliap gam, dan himhim omlouhna khovak khomial bang a omna mun ah.